var að spila sinn fyrsta Evrópuleik í 20 ár Connors Key Nomads frá Wales kom í heimsókn á heimavöll fram í Úlfarsárdal. Stór glæsilegt mark Hallgríms Mar Steingrímssonar kom Káa þar yfir, áður en Daniel Hafsteinsson tríði liðinu svo 2-0 sigur og fer Káa því með tveggja marka fórskot til Wales í næstu viku. Hallgrímur Mar var að spila sinn 300. Leik fyrir Káa í gær og þótti vel við hæfi að halda upp á það með svo stórkostlegu marki. Að fótboltalega sé, held ég að við höfum allt skilið að vinna hann leik, sko. Ekki það, mér fannst þeir alveg vera erfið, sko. Þeir eru líkanlega sterkir og dæla löngu boltum og geta skapa hættur. En svona heilt yfir þá fannst mér þetta, held ég, fyllilega sanngjarnt, sko. Leik númer 300 fyrir Káa, þú ert að opna markareikningin í Evrópu. Þetta var ansi góð leið til að gera það. Já, þetta var dýrari gerðið, þannig að bara gott að fagna þessu liðs.